Ülkemin güzel insanları, Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Sizlere hayırlara vesile olsun inşallah. Hayırlı geceleriniz olsun. Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları, güzide insanları. Allah herkese hayırlı iş, bol kazanç versin inşallah. Şanzımanımızı tanzikli suyla yıkattık, havalandırmalarını kapattık. Bir tane 1.3 motorumuz burada bekliyor arkadaşlar. Rektifiyeden geldi. Renault Master'ın motorunu görüyorsunuz. Yavaş yavaş topluyorum. Hemencecik 1.3 motorumuz, bir tane daha var. Hepsinde Federal Mogul Götze pistonlarımız var. Evet ülkemin güzel insanları. Şanzıman söktük. Debriyaj balatasını yakmış. Ülkemin güzel insanları. Ana, motoru nerede lan bunun? Mustafa kolay gelsin ye. Yağını mı değişiyorsun? Yağını, filtreleri mi değişiyorsun? Evet. Şakir bir el salla. Bugün cumartesi ülkemin güzel insanları. Ana, 520 BMW değil mi la bu? Hava filtresine bir vuralım mı? Ana, iyi kirlenmiş ha. Zıt. Mustafa, kaput bezini getir. Kaput bezini getir. Yağ bakımı yapacağız birazdan. Ülkemin güzel insanları. Egea benzinli aracımız var. Yağ bakımını yapıyoruz. Termostat açmamış arabanın. Ana, burada da arabalarımız var lan. Arabadan gacır gucur ses geliyor. Rotillerin körükleri yırtılmış. Sesten durulmuyor ülkemin güzel insanları. Direksiyonu çeviriyorsun. Mahallede herkes duyuyor bu arabayı. Evet ülkemin güzel insanları. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Tamam. Tabii. Sünger diye var ya, aklım gitti, korka korka geliyorum ya. Bilye boşluğunu yap. Bilye boşluğunu. Bak şimdi. Şunu şuraya koydum. Tamam mı? Oynatma. Motorun bütün sesini değiştiriyor işte. Ülkemin güzel insanları, 280 lira devirdayım, 180 lira antifriz. Bu aracın 200 lirada işçiliği var. Saat gibi çalışıyor, saat. Ülkemin güzel insanları, araçlarda polen filtresi var. Polen filtresi sadece insanların sağlığını düşünmek için yapılmış bir filtre. Nasıl sigarada filtre var, sigarayı içinize çektiğiniz zaman zehirini, katranını filtre içine çekiyorsa, dışarıdan gelen havayı da aracın içine polen filtresi temiz olarak veriyor. Bu
aracın polen filtresi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi bembeyaz. Şimdi aracın sahibine değil, kendine hayrı olmayan bir polen filtresi gösteriyorum. Şu şekilde yan yana koyayım. Siyah, beyaz. Beyaz, siyah. Beşiktaş. Ben de Beşiktaş'ı tutuyorum arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi hiç faydası olmaz arkadaşlar. Ki insan sağlığı içinde. Artık tamamen hava geçmeyecek bir hal almış polen filtresi. Yenisini takacağız, arabanın içi rahat edecek. Sen var ya, ne yapacaksın? Vallahi ne yapayım ya. Yemin ederim ya. Hastayım sana. Vallahi hastayım.